Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko. Kiedy świętujemy dziś chwałę nieba, patrona naszej Ojczyzny, świętego Wojciecha, sięgamy myślą w zamierzchłe czasy początków Polski. Nie jest to jednak jedynie podróż historyczna czy sentymentalna. Postać świętego Wojciecha i czasy, w których żył, to niejako kolebka polskiego narodu i pierwsze zapuszczenie korzeni polskości w ojczystą ziemię. Szczególnie zatem dziś wybrzmiewa w godzinie apelowej ten czcigodny, prastary, pierwszy polski hymn Bogu Rodzica. Starożytna metryka tej dostojnej pieśni, którą przecież dzięki modlitwie apelowej uczyniliśmy naszą codzienną modlitwą, zdaje się kojarzyć ją z postacią gnieźnieńskiego patrona Polski. Tak też uważano przez lata, właśnie świętemu Wojciechowi przypisując autorstwo Bogu Rodzicy.
I choć dziś historycy poddają wątpliwość wojciechowe pochodzenie tej pieśni, to jednak zawsze pozostaje ona dla nas znakiem początków, korzeni, a więc i naszej tożsamości polskiej. Podobnie jak patronat świętego Wojciecha u kolebki narodu. Są takie dni jak ten dzisiejszy, kiedy świętowanie szczególnie oznacza pytanie o to, kim jesteśmy. A odpowiedź na pytanie, kim jesteśmy dziś, nie jest możliwa bez zrozumienia, kim byliśmy dawniej, skąd wyszliśmy, jaki był początek drogi i jaki był jej cel. Czy jest to wciąż ta sama droga? Ta ułożona natchnieniem Ducha Świętego, działającego w żywotach świętych. Ta ubita uderzeniami trudnej historii. Ta wybrukowana losami pokoleń. Trzeba sięgać spojrzeniem umysłu i serca ku korzeniom, by odnaleźć prawdziwą odpowiedź. A pomaga nam w tym dziś święty Wojciech, który, nawet jeśli nie w sensie historycznym, to na pewno w duchowym, podaje hymn początków, hymn historii, hymn naszej codzienności i program przyszłości. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona Maryja. To Ty, Bogu Rodzico, jak Matka prowadzisz nas od kołyski. Jesteś z nami. Pozostaniemy więc sobą, będąc przy Tobie. Człowiek, który nie porzuci nauki domu rodzinnego, zachowa matczyne słowa w sercu i jej przykład w pamięci, pozostanie sobą we wszystkich doświadczeniach i nawet z zagubienia powróci, gdy spojrzy w matczyne oczy w apelowym czasie. Dlatego codziennie śpiewamy Ci, Bogu Rodzico. Pewien znawca literatury polskiej zapisał: pierwsza nasza pieśń narodowa, pierwsze słowo polskiej poezji chrześcijańskiej było jednocześnie najgłębszym oddechem naszego chrześcijaństwa, zaczerpniętym obydwoma równocześnie płucami tysiącletniej tradycji wschodniej i zachodniej. Tak, to jakby kod genetyczny polskiej wiary, to jakby wyśpiewanie jasnogórskiej ikony, tej bizantyjskiej, wschodniej w treści, a zarazem tej zachodniej w rysach i spojrzeniu. Tej, która jakoby jeszcze z ikonostasu, stojąc w bramie Deezis, wraz z Janem Chrzcicielem wskazuje Syna, Władcę Wszechrzeczy, i tej, której imię, jako hetmanki, historia przekazuje echem z pól Grunwaldu, Warny, Jasnej Góry, Wiednia czy Warszawy. Tej na ryngrafach żołnierzy i w cichych modlitwach szeptanych przez matki. Tej, co łączy naród, którego dom jest wschodni i zachodni, własny, tysiącletni. Matko, wśród świętych patronów ojczyzny, Wojciecha, Stanisława, Andrzeja Boboli, Stanisława Kostki, prowadź nas w każdym czasie. Polecamy Twemu wstawiennictwu, Bogu Rodzico, cały Kościół powszechny, papieża Franciszka, wszystkich pasterzy Kościoła w Polsce na czele z przewodniczącym Episkopatu i prymasem Polski w dniu jego imienin oraz naszego arcybiskupa metropolitę, naszą umiłowaną ojczyznę, wszystkich naszych rodaków w Polsce i poza jej granicami, wszystkie polskie rodziny, osoby samotne, chore i cierpiące, wszystkie intencje zapisane w Księdze Apelowej, zakon pauliński na czele z ojcem generałem, media katolickie, które przekazują tę modlitwę apelową. Wszystkie te intencje,
zawieramy w modlitwie tajemnicą ukoronowania Matki Bożej na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba. I dobroż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Szczególnie modlimy się o ustanie epidemii, polecamy wszystkich dotkniętych chorobą oraz tych, którzy się opiekują chorymi. Prosimy także o ustanie suszy i pomyślny rok w pracy na roli. W tych intencjach odśpiewajmy suplikacje. Święty Boże, święty mocny, święty Śmiertelny, zmiłuj się nad nami.
księdza arcybiskupa prosimy o błogosławieństwo. Doroczna uroczystość świętego Wojciecha, biskupa męczennika, skłania nas do przypomnienia jakże bardzo aktualnej modlitwy zapisanej przez Franciszka Karpińskiego w XVIII wieku. Święci niebieskiej, mieszkańcy krainy, do was bierzymy w czasie złej godziny, których za własnych współziomków ogłasza ojczyzna nasza. Po tejże ziemi z namiście chodzili, z tych samych źródeł wodę żeście pili. Polska was matka mlekiem swym karmiła, rola żywiła. Wspomnijcie, bracia, na waszych rodaków, książęta niebios, na wszystkich Polaków. Dobrego Boga błagajcie za nami swymi prośbami. Idźmy z nadzieją na pomoc Bożą przez wstawiennictwo naszych świętych patronów na czele z Najświętszą Maryją Królową Polski. Pan z wami i z duchem twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.